Ih, sibuk je. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point why I love and I hate you. Go! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang geografi regional. Oke. Nah, untuk membahas tentang geografi regional itu, di sini saya mengangkat sebuah masalah, yaitu masalah dari bencana angin kencang yang terjadi di Kota Batu, Jawa Timur. Menurut data BMKG Kota Batu, Jawa Timur, angin kencang ini terjadi pada Sabtu 19 Oktober 2019, pukul 23 WIB sampai Minggu siang. Angin kencang yang terjadi di Batu, Jawa Timur melanda 3 desa, yaitu Desa Sumber Brantas, Desa Gunung Sari, dan Desa Sumber Gondo. Angin kencang adalah angin dibuat oleh area udara yang dingin secara signifikan akibat hujan. Setelah mencapai permukaan tanah, menyebar ke segala arah memproduksi angin kencang. Tidak seperti angin tornado, angin dalam suatu angin kencang diarahkan ke arah luar dari titik di mana menyentuh tanah atau air. Saat terjadi angin kencang, sejumlah rumah warga rusak dan pohon tumbang. Sejumlah tempat wisata juga ditutup dan akses utama menuju Kabupaten Mojokerto dan Kota Batu ditutup karena membahayakan pengendara. Pada saat itu belum diketahui jumlah kerusakan akibat angin kencang tersebut. Saat itu juga listrik di lokasi kejadian padam. Akibat dari bencana angin kencang yang melanda Kota Batu, banyak warga yang menjadi korban. Bahkan satu warga dilaporkan meninggal dunia. Beberapa orang lain mengalami luka-luka dan gangguan pernapasan. Ratusan jiwa terpaksa mengungsi di sejumlah tempat, salah satunya rumah dinas wali kota Batu. Sementara untuk identitas korban meninggal dunia diduga adalah Sodik, warga Gunung Sari, Kecamatan Bumiaji, Kota Batu karena tertimpa pohon. Kondisi saat ini sudah mulai membaik dan sudah mulai kembali seperti sebelum terjadi angin kencang tersebut. Rumah warga sudah banyak yang diperbaiki, dan buat kedepannya pasti warga di sana akan waspada. Para relawan dan berbagai pihak mulai dari polisi, TNI, BPBD, Tagana, dan sebagainya sudah dikerahkan untuk menangani dampak angin besar di Desa Sumber Brantas, Kecamatan Bumiaji. Selain itu, Gubernur Jawa Timur dan Wali Kota Batu bergegas meminta untuk mengkondisikan rumah yang ada di Desa Sumber Brantas, Kecamatan Bumiaji. Untuk mengantisipasi terjadinya bencana tersebut, mungkin warga sekitar bisa mewaspada apabila cuaca buruk sudah mulai datang dan bisa mendengarkan instruksi dari BPBD. Karena bagi orang awam, untuk mengetahui kapan terjadi suatu bencana itu sulit untuk dipahami. Maka dari itu, pemerintah harus bisa memberikan pengarahan kepada warga. Sekian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat bagi para penonton.